E rua ngā kura kaupapa Māori o Ōtautahi ka katia i raro i te rautaki hou a te kāwanatanga mō ngā kura o Ōtautahi. 13 katoa ngā kura kei te katia i raro i te rautaki nei, 18 kei te whakakotahitia. Kei te hanepī katoa ngā tumuaki o ngā kura kaupapa Māori nei i tēnei whakaaro o te kāwanatanga kia turakina ō rāua kura, kia tū kē ai he kura hourua. Kua neke atu i te kotahi tau mai te wā i rū te whenua ki konei. I te rā nei kua rū anō i te pukuriri me te ohorere. Te pukuriri, ā, ko ētahi atu te pouri. Ko te kura kaupapa Māori o Te Whānau Tahi tēnei. Me tōna anō whakapapa, inā te kaha whakahē i te hiahia a te Minita Mātauranga a Hēkia Parata ki te tūhono i ngā kura kaupapa Māori e rua o Ōtautahi. Kore au te tino mārama ki ngā kōrero kua tukuna. Kāore i tino whakamārama te tari ki a mātou he aha kua pēnei ai. Tērā anō hoki te ohorere o te kura whakapūmau i te reo tūturu ki Waitaha. Ahakoa te kī a Hēkia Parata, i tīmata te hui wānanga i tēnei take i tērā tau. Ko wai rā i mōhio? Kore. Kore mātou i te mōhio, paku mōhio tēnei te āhua nei. Tēnei te āhua ka, kia hono i ngā kura e rua, kura kaupapa Māori nei. Nē? Kore i kōrero ia ki a wai? He taumaha ngā pānga ki ngā whānau o ngā kura e rua. Aue te mamae ai. Aue te mamae ka whakaaro hikia he mea pai, he mea oranga tēnei mō Tautahi nei. E mea ana ngā kura kaupapa o tēnei rohe o Ngāi Tahu he kaha nō Ngāi Tahu ki te tautoko i a rātou ā-rauemi ako nei, heoi anō rā e manawa pā ana rātou, pōuri ana rātou, i runga i te mea kahore tonu a Ngāi Tahu kia whakapā atu ki a rātou hei tautoko i a rātou i roto i ēnei āhuatanga. Tērā anō te hiahia a te kāwanatanga ki te whakatū kura tūtohinga i konei. Kāhore he take nui ake i tērā, ki te whawhai kia noho motuhake tonu o rātou kura. Raiha Johns, Te Karere.